Bible pāmivana pākahai chiwui, khanaowa atamli hithāra kho kajiwui atam chi, aruihon shokda khalei hi ithum katongana theida khaleina. Chieina kahen kahai atam hitharan hili, ya malung ringnāhaida, kathāda ngatangkhuisi khala da sāda khalei hili, ithumna counsellor khani full time eina Ukhrulli haida khaleina. Chieina thangkachida available sāra. Phungyarli pamsālala darkar sākha shangmilu kaji iva hāngngai kajina. Khiwuivang khala jiakha, chiwui manglā ngatangkhui khavai ithum sāda khalei kho. Chiwuivang eina hi aman saklāk eina khuilaga, Ukhrul masangngaimana jilaga nawui nao chi ning kazāt kazālaga, zakshi khamei problem vāhaipai. Chiwuivang eina, aja matuimi sāda khaleiya ayai hi master in counselling li khuikahaina. Chieina awui profession sāda hi sāda khaleina. Chieina hi value leilāk eina khuimilaga, ithumli chikathā program khiwuivang khala jiakha aja aruihon hi, arui Bible pāmivana pākahai chi ithumli shokda leihaoda, ngakai kashi, avāvali kahāng makhanganā, machākhangarok, miwui vang phaningkhami makhalei mida kachichāwui sāthuihaida, ning kateo, ning sākazi hi, ning kazāt kazāda khalei hi, thāda season kazāt thāda zatda khaleina. Laga ning kazāt kazā hi, kazāt hi, atam chāda mangahākhuiakha, atam chāda counselling mamiakha, Varivarāwui matuikhami chi maleiakha, kathi shokpai, ngakha kathi shokpai, kala ning sāzilaga pākahaila shokpai, ya. Hi, aruihon hi, Ukhrul ngaleili makatharna sāzaida, chang, masi makathar zanghaida, chithāda kazāhaowa ji, matuiphāphāhaowa ji, kaji chi. Mathāda counselling sāakha kachungkhava chi ning kazāt eina rāsāki kaji kho. Chieina chi counselling masāmila, markhangai marhaiakha matuiphāphāhaora kho, chipee kazang thādala sāra kho, hallucination rāhaoki kajina ya. Henmeihaiakha khulai singphokhaora, chang, khulai singlaga family binglila attack kasāla rārāsāra. Ashee matheiakha masākapai, akhalatta phasā kakatat atamla rārāsāra. Chi ning kazāt, kachungva chi ning kazāt kho. Chi ithumna matheimida chikathā katonga chi makatharna zanghaida, mai makathar kazangla leida leira kaji, counselling sāakha apong ateiteida shokrāsāra, kaji hila rimeikapta hila hāngkhangaina. Chiwuivang eina Bible pāmivana pākahai chi, aruihon khanaowa atamli Timothyli hāngkahai chi, verse 2 pā, shokra kaji chi kachungkha shokda lei. Chieina mibingna verse 2 li kapā, mibingna kachichā khalattali leishira. Leishi khangarok kaji chi naongarā eina tangda maleishi ngarokthu jida. Avā akhana kapharā, nao khani kathum khalei hi maleishi ngarokthu ji. Khangama chi, chakshilāk eina khangama hi leida khalei kho, nathumla theida leira. Avā eina anao shaokhangarok hi leida lei, thuikahai zingkumli ithumna shāhaira, sāthatkahai, avāli anaona sāthatkahaila shokkahaina. Hi khanaowa atamli shokra kaji hi, ithumwui alungli shokserda khaleina. Kachipat, themkhameibingna, shāngkhameibingna, chāmkhameibingli, mangmakhameibingli chipatda khalei. Katonga hi, ningkashi matheithu kaji, matheimi khangarok. Katonga, phaningkhami makhalei. Phaningkhami pā maningla mashatmida khalei, makachā chi lumashankhami pā maningla mashatmida khalei. Ningkashi mathei, maphaningmi khangarok khalatta mang phaninglaga, naongarāna avāvali ngakai kashi. Thāda katonga chi ina mahāngla kacho kashi, thāda Varivarāwui tuili sakda makhuithu kaji, mi khanamna pemkahaiya. Varivarāwui tui hiva, Varivarāwui tui, khamashung tui, khamatui chiliva manganāngaithu kaji, penkahai, kala sānkahai, kala Varivarāwui tui chi hotsakta khamatui chitharan boring kākahai. Kha khili ringphākhala jiakha lumshilao, chang, okathuiwui laa sak, kha chili ningchāng kahai. Makhaningning kasā chili ringphāmei kahai. Lumshilaoli akachang sākahai. Church li ara mi kachungkhana Varivarāwui tui hi shenglāk eina khamatui chili manganā khangai, boring kākahai. Kha manā khangai chatchat sanglaga lecture sākha lecture mathāi kaji. Khiwuivang khala jiakha Varivarāwui tui hi manganāngaithu kaji. Khiwuivang khala jiakha chipina ot panglāk eina sāda leihaoda, Varivarāwui tui hi shāhaipaishina, khuisanghaipaishina, Varivarāwui nao sāhaipaishina da apong kachungkha eina aruivan ithumna ringda khalei hili suida, kasui chili tāzang khavai, khalen chili man khavai sāda khaleili, ringda khalei mikumo ithumbing hina phap matāmada chili akachang sāda shurthui kahai mirin chili ithum ringda khaleina. Chiwuivang eina aja ithumwui kharinva hiyākha sakkahaiya mirin hili ithum theitheilaga, shāshālaga, kasāikha pamrala kajina yang. Chiwuivang eina ithum ngakarthuisa, sākhavai ot kachungkha leihaira. Ithumna Friday ngayāli naongalāvabingna laa sāsang kahai chi. Naongarābing chapda lei, maleishimala, seihā sālaga mangatangkhuishila, chi ngatangkhui khavai na manganingkāngaimala, i manganingkāshila, mahokhuishila, mangatangkhuishila. Okathui hi makhaonā haira. Ishi shimkhur, ithumwui wungram makhaonā haira. Ngatangkhuihaosa kaji hi vao khamalanna. Chiwuivang eina mashungkhamei hiyākha rot khamarā atamli broken, kaikacham kahaiya, shinchu thāda kaikacham kahaiya, akha sākahaiya family kachungkha leihaira. Chiwuivang chi semkakā chi ithum shanaobing avangarā nali hoda lei. Avāngarā kala kashā kachivali, shimkhur semkakā chili na zanglu kaji hi hoda khaleina. Chieina okathuiwui khalen hili maman khavai, okathuiwui lumshilaomangli ngahom zatda khalei hili, nawui naongarā chi, iwui naongarā chiva, ithumwui naongarābing chiva, chiwui chiliva maman khavai kathāda naongarā hi semkāshi khala, Varivarāli seihā sālaga kathāda naongarā hi semkāshi khala kaji hi ithum matuirumhaira kho. Kala iwui society, iram, iyur semkakā hili shanao ithumwui pangshap kachungkha leiya kaji hi ithum tamrumhaira kho. Kala wungram semkakā hili shanao ithumwui pangshap kachungkha leiya da shanaowui crusade sāhaoda, ithumna shanaobingli focus sālaga tuipong katonga hi tamrum kahaina. Kha chi shanaomangna sāra kaji maningmana. Shanaowui program sāhaida, shanaowui pangshap hikathā katonga hili shanaowui pangshap lei kho da khamatuina. Kha kashā kachiva, mayarnao lapai, shanao lapai, yaron ngalā lapai, kashā kachivanala, nana Varivarāli hamsangda ringda leiakha, na Varivarāwui vang leikashi, Varivarāli leikashiya nao akha sāda ringda leiakha, semkakā chili, sākakā chili, nawui role la leida lei. Nawui ot ngarutla leida lei, nawui pangshapla zangda lei kaji hi aja ngayā khanaowa atam hili yarui saikorali hāngchiphun khangaina. Ithumna khiwui vang eina Vareshina chilakha chingri kahaiya mirinli khiwui vang eina maringrarthu kaji khala. Khamakanga lunghār tungli sākā kahaiya shimkhur, ringkaphā chingri kahai lunghār china ithumwui foundation sāhaoda, Prohona ithumwui lunghār sāhaoda, chili ngayinkhuilaga chingri kahaiya mirin chili aja ithum khiwui vang eina maringrarthu khala. Shimkhur kachivali ngashan yanglaga, pakhangapāna pemhaira de. Naongarāwui malung kharing, naongarāna avāvawui vang malung kharing, avāvana naongarāwui vang malung kharing, preivana agharawui vang malung kharing, agharana preivawui vang malung kharing. Kali vāusa jikhala ithum hi? Kali yamvāra khala? Psalm number 139 li pākha, nana kali yamvāra khala, jida chi sangkhana chi pātāshungmakha ya, leishilāk kahaiya Bible portion na. Kaphungli yamkālala na chili leisai. Ngayi lungli ngathumsaida zanglala na chili leisai jida. Yamkhavai apong akhala maleimana. Kha aja ithumna Varivarāwui leikashi chi matheithukda yamshang yamtālaga ithum hi zatda khalei da. Yamshang yamtālaga zatda leihaoda, ithum hi khamakanga shimkhur chi masākārathu kajina wo. Khrista chili yamkasang maningla, ithumwui mirin hi upai maleimana kaji hi phap makatā kachungkha leihaowa. Leikashiyabing, rāzangda khaleiya avāva ngarābing, ava ngarābing, yaron ngalābing, ithumwui mirin hi Khristali yamkasang maningakha upai maleimakho. Thotna reikasangwui alungli, advance sālāk kahaiya mirin hili okthuida leihaoda, inala phaninga, nathumnala phaningda leira. Makaphāwui strategy la advance sānā kahaina. Chiwui vang eina advance sānā haoda, anala ithumwui kharing kharak hi paimeikhar haomo. Chiwui vang eina Chipeenala ithumli kasuili tāzangkhavai suida khalei apong hi paimeikhar eina ithumli suida khaleina. Chiwui vang eina ithumwui ningchuk eina, ithumwui kathem eina, ithumwui thangkhamei eina suida khalei chili, morei chili ngasungra jihaiakha, maralākmara, maralākmara. Sinā lupā lanna nawui mirinli ringkaphā khuirāmira jiakha, lan chili ngahom ngahomlaga na maishira, na chotkhamei sākhuira. Kathem thangkhamei china nali chingri kahai mira jishi kajiva, PAM eina kachungkha ringphālāk eina pamsāra yo. Kha PAM eina kachina avavali chara tāngasakda leida, mangzāda leida, khiwui vang, china ringkaphā maleimana wo. Chili chingri kahai maleimana. Shimkhur chingri kahaiya Vareshi shimkhur chi, kathem chinala makhuirāmirarmana. Lan lupā chinala ithumli makhuirāmirarmana. Nawui sākathei vākathei, nawui kathem, nawui azak khamathā, nawui khamaho chinala, nawui shimkhur kachung, nawui yaronnao kachung, nashi shangva chunga, yaron kapingva shinala chinala nali chingri kahai makhuirāmirarmana. Proho mazangla, Proho mazangla ithumna khangatei phāthui kahai, Proho mazangla ithumna khangatei phāthui kahai chitharan chili, ithumli ringphākhavai khikha maleimana. Ngaleiwui driver katongawui Vareshili shokda khaleina wo, Vareshinao katongawui shimkhurli shokda khaleina wo, imayurlila chi shokda khaleina wo, naramlila shokda khaleina wo, iramlila shokda khaleina wo, nashi shimkhurlila shokda khalei, ishi shimkhurlila shokda khaleina wo. Thākha ithum khi kathāda sākhuiushi khala, kali yamvāushi khala, mangachināmala, morei hi, hāngkatāla mahāngtāngaimana ya, khangarui pemkahai, khamang kazāna pamkahai. Yo, achālaga rā chiwui, makaphā, Khristali mashitkasangbingwuina da leikasā. Laivai kason eina tangda, imayurna chi, chili ngahom zatda khalei, tamda khalei, chikathāwui mirin chili eina ithumli rāzang kahai hiva, makhanangnāmala. Mayarnao, shanao, mayarnao, mayarnao, shanao, shanao. Ithumwui lungli rāngarāzangser kahai chi, ithum kathāda manāda shito, ithumli napkahai thāda leikahai hi, kathāda ngakhunda shito, pakkahai morei chi, khikhanala mapheotārarmana. Ithum apāngli koila kākahai chitharan, nei kākahai chitharan, khikhanala mapheotārarmana. Tarana matāmana, sabonnala matāmana, surfnala matāmana. Tāmi kashap chiva, Jishuwui ashee china wo. Chi pheotākhavai jiakha, kerosene eina machitka tāda ya, tarana sabonna matāmada ya. Kha Varivarāwui leikashi chitheimi kahai cross li awui akhamang chi naoho, naoton chihorākhami chili, ya, ithumwui morei hi hangmahānnā haira. Da Jishuli yamsangakha, Jishu nana iwui morei hi pheokhami maningla, yamsangkhavai pheomi kashap maleimana da yamkasang maningakha, shokda khalei, ithumna phungda khalei cross hi ngavāta khavai maleimana. Phungmishapla maleimana. Pheomishapla maleimana. Ithumna hiwui eina kankhavai da yamshang yamtālala, ithumli ringphāmi khavai maleimana. Ringphākhavai da chingri kahai maleila, ringphākhavai phākazatwui vang maningmala, aja naongarā kachungkha, avāvana thānda naongarā kachungkha khamang kazāli akachang sāda zatda khalei hi chingri kahai phākazat maningmala, ningkazāhaida ringphākhavai phākazat maningmala. Phasāwui kapen, sāphāphā haora, ringphāphā haora da zatlaga phākazat maningmala, ringphāmida leila? Problem mamataisangmala? Ningkazat mamataisangmala? Ning wuklung kakai mamataisangmala? China shimkhurli chingri kahai leila? Kaphaning kailaga avāvali malung khavātwui vang mangzā zatlaga, leikashili ngarui zatlaga china chingri kahai mila? Mamimakho naongarābing. Apreivali malung khavātwui vang nana chāmmangda ringphāla, nali china chingri kahai mila? Agaharli malung khavātwui vang seihāla masāngaimana da pamlaga, church la makāngaimana da, yarui mazangngaimana da kapam china nali chingri kahai mila? Mamimana. Mamataisangmala? Nawui malung kharing mamataisangmala? Nawui kaphaning kakai chi mamataisangmala? Problem machungsangmala? Thākha ithum kali yamvāhaosa jikhala? Nana yamzatda khalei china nali ringphāngasakda leila? Nana khanguiya pheisā tānkhuilaga, mirin chothaida, khangui pheisā, black money chang, ari arai yorlaga, zamkhor yorlaga, phu yorlaga, sinā lupā lan samphanglaga, china ringphāra da phaninglaga, nana samphangkhuihailaga na ringphāla? Nali chingri kahai mila? Nawui wuklungli china ringkaphā khamathān samphangngasakda leila? Maningsālākmara. Nali avāvali mangahānrāsāmalapai. Kha nana machuk yanglu, phaning yanglu, nali chingri kahai mamilākmara kho. Nana Varivarawui eina yamkhangai yam, tākhangai tā. Na khalatta hotnālaga ringphākhavai phākhangai phā, yamvākhangai yamvā, Varivarawui eina tākhavai tāhaora. Na chotkhangai chotra. Nawui shimkhurli problem mataisangkhangai mataisangra. Aja i miyurli shokda khalei chi, nawui shimkhurlila shokda khalei maning. Chāra tālaga hāngda khalei chi i theiwo. Azak mamachut sālala, mi kachungkhali theihaoda, iwui mamachut katheila zang. Raona kachipāna kachipa kachi phā makatāla leiya, kha porao sāda khalei problem chi. Ya, Varivarali mayamsangla. Varivara hi ithumwui lunghārna, iwui ngayin khavaina. Ngayin khavai lunghār chili nana marāakha, na kali vāura khala? Rālu, rāngasāmkhuilu da hoda khaleipa chili mavāla, nali mei thāda problem mataisangmiki kachipa chili nana kharom zatdakha, na ringphāra da maphaninglākalu. Nawui shimkhur chingrira da maphaninglākalu. Hiwui area li kaphaning kakai nao kachungkha leida lei kho. Naoshinao kateoteona leikashi leida lei kho. Kai ngarokla kaphaning kaida lei kho. Kateoteona leishilaga kathāda leimara? Mahāngshokngaimana, mahāngshoksa chang. Ngakha kathila shokhaira kho. Maning ngasharkha shokli fure dala hāngpaiya. Theitheilaga ithum kasai kapamshila, avāvabing, yaronlabing, kasai kapamshila, Manganingkashila. Ithumna chonnang Friday ngayāli hāngngai chi. Nana shāda leikha, nana theida leikha, ngatangkakhuili nganingkaka chili na mazangmarala? Avana manganingkhamarala, nanaongarā chapda khalei chi? Avāngarā, na preivan nanaongarā chapda khalei chi na manganingkhamarala? Rāzangkahai saikora, shākahai saikora, nana nali shāngasakda leikha na nganingkakali mazangmarala? Ngatangkakhui chili na mazangmarala? Ithumna khararchan chonda hāngser haira kho. Estherna nganingkalaga Jihudi ngatangkhui kho. Abigailna nganingkalaga awui shimkhur katongali kanmi kho. Rahab khayova shanao china Varivarali khamashunga, Varivarali shitkasangwui vang awui shimkhur katongali kashimānli mazangngasakma kho. Nawui shimkhur mashimānkhavai, phungyar ngalei mashimānkhavai, na chiwui kashā haoda nava chiwui nganingkaka chili, ngatangkakhui chili, seihā kasā chili i zangke da na manganingkangaimala? Nawui shimkhur ngatangkhuikhavai, wungram semkakā hiva Tangkhul ngalei katonga vao malanlaga ina munglaga kasā chili kahāng maningma kho. Nawui nao akha semkakhui, na preiva semkakhui, na gahara semkakhui chi wungram semkakā kho, Varivarawui wungram semkakā kho. Yur semkakhui kho. Nashi shimkhur ngatangkakhui chi yur semkakā kho, mamalaiase. Mamalaiase. Chiwuivang eina thākha, hiyākha khamakhaoli ithumna hithāda khanangda pamshonrala? Varivarali hamsangse. Varivarawui tui chili nganāse. Varivarawui tui hi pāse. Nawui shimkhurli nanaongarāli Bible hi pāchitheilu. Wuklung masaihaida, makhaningning phāzahaipaishina. Varivarawui tui hina chipuimise. Wuklung chi athumwui wuklung masaida khalei chili Varivarawui tui hi chipuimilaga, khangatei chi maphāranu. Zāthaiakha phāyawo. Rāchangkha tara phāya. Shaikhangaingai, thaikahai chi chang, samkaphangphang shaisangngaida ithumla ya, mathāmala nathumla, iva chithā kho. Thaihaiakha, samkaphangphang chi shaisangngaiya. Nawui wuklung thaihaoda, masaihaoda, samkaphangphang shaisangda khalei kho, zāsangda khalei kho, mangsangda khalei kho. Leikashina chipuimise. Avāvawui leikashina chipuimise. Varivarawui leikashi tui hina chipuimise. Chingri kahai khuirākhavai. Shimkhur, Vareshi shimkhur family worship sāda leila? Nashi shimkhur Varivarawui tui pārumda leila? Rot khamarat, okathui moreina pemkahaili, ishi shimkhurva Vareshi shimkhur sāda pamse chiakha, chingri kahai mirinli ringse. Anaona avāli problem, avāvali problem mamiranu, avānala mamiranu, avanala mamiranu, kachichāwui sāran chi phaptālaga, avanala Jishuli misang, avānala Jishuli misang, anaongarānala Jishuli misangakha, khamakanga shimkhur ngasāki kajina. Varivarawui tui hina nashi shimkhurwui center ngasāki kajina. Atam chitharan chili chingri kahai chi khuirāmiki kajina. Kha aja khiwuivang eina hithāhao? Ithumna Hosea chapter 4 wui verse 6, verse 6 wui last line li pāyanglu. Khi hāngda lei do? Varivarana hāngkahai tui chi leishilāka, ningsāzalāka. Nana, nathumna iwui tui malaikahaiwui vang, inala nathumwui naongarāli malaimihaora kho jida. Makhanangla, Varivarana ithumli malaimihaiakha, ithumli khi yang leikhala? Varivarana ithumli malaimihaiakha, nana khi sākhuishapra khala? Upai maleimana, upai maleimana. Kha Hoseali hānghaida khalei chi, Varivarana Israelnaobingli kahāng chi, aja ithumlila hāngda khaleina. Nana iwui tui hi malaihaiakha, nawui naongarāli ina malaimihaora kho chi. Aja ithumna Varivarawui tui hi malaikahaiwui vang, avāvana thānda Varivarawui tui hi matheithuda, avāvana thānda Varivarali hamkasang mirinli maringthuda, naongarā ichaichai kahai maningmala, khipāli phenushi khala? Avali phenrala, avāli phenra ka, naoli phenra khala? Aja ishi shimkhur romrāda khalei hi, khipāli phenshi khala? Khipāli phenshi khala? phenngarokda leida. Maphenngarokasei. Kha kachichāwui morei chi phaningkhuilaga, Varivarana morei kaphunga mikumobingli leishina haida, akhamang kachi naomayara Proho Jishu Khristali chihokharā, krush tungli thimida ashee tāmi kahaiya chili, ya Proho Jishu, i morei kaphungana, ili huimilu. I morei phung phalunga, i khalatta mahuiramra, ili huimilu. Nali yamkasang maningla ina kalikha yamvākhavai maleimana da, aja ngayāna Proholi mayamsangngaimala? Samariawui shanao chi, phokaphā shanaona, moreiwui morei, morei mina ningkakachai. Ya. Chiwui vang eina ala khayak haida, miwui cheingaruilila mazangkhangai. Tara vākakhui eina na ngashunli mavākhaleng, ngashun lungli khavā, mi mazatlāk chi, mi tara makatā atamli khavā. Khiwui vang, a khalattala i hi morei kaphungana, ili mina ningkachaida leira da katheiwui vangra. Chieina tangda, Jishuli samkaphang chitharan, awui morei chi malaihaowa, awui kakhayak khangachee saikora malailaga, konungli unglaga, huikhamiya Messiahli i samphanghaira da vaoda. Aja, nana ngathumda khalei morei, Samaria shanaona makhayaklui kachi thāda, nala aja Jishuli masamphangngaimala? Nana Jishuli samphanghaiakha, nawui morei chi nala mangacheeluimara, mangathumpamluimara. Chieina Isaiah 1 wui verse 18 li kahāng chi, chiwui vang eina Jishu Varivarana kahāngna, leishilāk eina kahāngna, thāda rālu. Nawui morei chi phunglaga rālu. Hungping hailala horan thāhaora. Chikri haisālala, vatwui kachar thāda zathaora. Kha nathumna sāki kachiva thāda rālu. Kharāmang rālu kajida. Nawui morei chi hakna kahaila maleimana, teona kahaila, Varivarana Jishu Khristawui asheena mapheomi kharar morei chi maleimana. Thāda whatever it may be, chang, thāda phunglaga rālu. Kha Varivarana ithumli kahova, kharāmang rālu. Nawui wuklungna mayāda rālu. Chithākha, nawui morei saikora ina pheomihaora. Horam thāda charshi ngasakhaora kajina. Varivarawui leikashi chi chiyākha hakmahāya. Chiwui vang eina, kaikachamda khalei shimkhur Varivarali hosangsa. Naongarāna chara tāda lei, avala chara tāda lei, avāla chara tāda lei, maram ngateiteida chara tāserda lei. Semkāsa, khamakanga shimkhur. Chiwui eina atam hitharan, hiyākha khanangda khalei, chotda khalei, hitharan hili, nana kasāikha, khikha makhalei thāda pamakha, kathāoshi. Problem chi Varivarali hamsanghaosa machila, problem chi eina escape sāhaoki jida leida. Maningmana, shitkasangnaobingva chi mathāmara. Counselling rāda khalei kho hi, aruiwui, ayaina, chonchonna singda khalei, counselling rāda khalei avākha, naona ngari ngaraihao, akhana kazāhao, akhana ali raishāhao, akhana mangzāhao. Chithākha ava chi, Proho nali hamsanghaoka machila, problem chiwui eina i escape sāhaoka, i thihaoka, ngakhak thihaoka, jida khaleida. Chi Khristali hosanglaga solve sāhaoka machimana. Problem chi Khristali hosangmisa. Chapda khalei chara chi ngateiteisera. Kha Varivarawuili rāhaiakha, yusāri longna laa masāmala. Chotna kahai thai chang. Kha kazing hāngluira, kazing roshon machimara kho. Nawui problem chi chotshon machimara, nana Khristali hosanghaiakha, kazing vihaora, zimi shokluihaora. Tamangshon machimara, ngathor rāluira da yusārina kakapi laa chi mathānai. Tamangshon machimana, mirin hiva problem phungshon machima kho. Ithumna Khristali mirin misanghaiakha, kazing hāngluira, kazing thangluira, zimi shokluihaora. Ringkaphā atam chi rāra. Chiwui vang eina Jishuna chara mimida ringphāra jida, makhanangluimara. Mibingli kakahao thāya, kha makahaongaika Jishuli hamkasangna athishurda ringphāmeikapa kaji laa chi iva leishinaiya. Khikhawui shongya shong mayangluiakha, makahaoluiakha ngatartei muivāka Jishuli yangda kaji chi kayākha mathāhao. Ithum chiwui step chi makhuishila. Chotnaiya da, tanghaoka da Varivarali complain sālaga pamhaoka machilākalu. Ngatartei Jishuli yanglaga, ina phungda khalei cross hi Khristana ngavāda mishapa kaji chi. Mirin hiva ngayā maleiakha kahor maleimana wa. Kachot kachāng maleiakha ringkaphā matheimana. Kachot kachāng khaleiwui vang ringkaphā katheina. Kachapwui vang ava chapa, ava machapmana da katheida. Chara tāshonsi chi chara matāmana kaji matheimara wa. Chara matālāksi chiva chara katā hi khikhala da matheimara wa. Kha Varivarana ithumli kasik kasā katonga chi theikhangasak chiva, Varivarawui sāshap pangshap chi theikhavaina. Ina chotnākahai chitharan Varivarali seihā sālaga, Varivarana ngahānkāmida ringphākhangasak. Chieina kachot chili Varivarali seihā sālaga ngahānkāmi, ya, Varivara leiya kaji theikhangasakdala. Kha ina kachot kachāng matheilāksi chiva, Varivarana ili ngachonmiya, iwui seihā ngahānkāmiya kaji matheimara da. Chiwui vang eina kachot kachāng kaphung saikora hi Varivarawui leikashi chungmeida theikhavaina. Kha ithumna sāki kaji akhamangva Varivarali yamkasang. Ithumna Varivarawui maningkachāng, Varivarana maningkachāng kayākha sākahai chi Varivarawuili rālaga, phungda rālu, nawui morei chi ina mapheomi kharar khikha maleimana. Nawui morei chi phunglaga rālu, ina vat thāda charmihaora jida. Jishu Khristali nawui morei chi phunglaga marāngaimala? Khristali mayamsangngaimala? Ithumwui mirin hi Khristali kazang mirinli ringphākhamei maleimana. Seihā sāsa.